ကိုညွှန်ထွေးသည်အိမ်ထောင်သည်တူဦးဖြစ်သည်ဖြင့်မြတ်မြတ်တင်ကတယောက်ထည်သွားမတွေ့လို့ကျမကိုအဖို့ခေါ်သည်မြတ်မြတ်တင်သည်ယောသားတီကြီးသောမိန်းကလေးတူဦးဖြစ်သည်ထို့ကြောင့်ကျမကသူ့တိတ်ခါကိုထိန်းသိမ်းသောအဖြစ်သူ့ဆန္ဒကိုလည်းလိုက်လျောသောအဖြစ်အဖို့လိုက်သွားရန်သဘောတူရသည်ကျမတို့ဘိုလ်ချုပ်ဈေးကိုတပတ်ပြီးတပတ်ပတ်ပြီးမှ ยมุงนาสะต้าส่ายดอวินเกจาติอะไฉงกะเสนาอีควยเปบิมะจาเกลูเนยะวินลาบิจม่ารุซะบวยตวินถ่ายติตรุอะเชนบะลูอะไฉเสปิ่ถาติมะติอะต้าญูญูเป่งๆบ้าๆติยอกกะญะญะตินลาหุสะเตนึกเสร็จติน้าวตุจม่าโกสีเจ้าข้าวซวยมาซ้าจะบิสะก้าสมีสู่จะเลติตูกะญะญะตะเงินชินนีนีหล่ายบา ဒါကတော့ကျွန်တော်တငယ်ချင်းကိုကြည်တာပါမြမရတို့ဝိဇ္ဇာသိပ္ပံကနောက်ဆုံးနှစ်ရူပဗေဒမှာတက်နေပါတယ်ကျမတို့ချင်းပြုံးမိကြသည်ကိုညွှန်ထွေးကိုတိုင်ကလည်းမြမရသိန်းကိုလေးစားသဖြင့်အဖို့ခေါ်လာသည်ဖြစ်ပေမည်ထိုနေ့မှစ၍ကိုကိုနဲ့ကျမတိကျွမ်းခင်မင်ခဲ့ရသည်ထိုစဉ်ကကိုကိုသည်ကရှင်လုံကြီးအကွက်ကြီးနှင့်အင်းကြီးဖြူကိုဝတ်ထားသည် စီကရက်ကိုတက်လိုက်ပြီးတက်လိုက်မနာတန်းတောက်နေသည်စကားသိမ့်မပြောသို့သောစီကရက်မိကိုများကြမှကျမကိုခိုးခိုးကြည့်နေသည်ကိုတော့ကျမကသိနေသည်ဒီအကြောင်းကိုကျမကကိုကိုကိုပြန်ပြောတိုင်းလှန်ကလည်းကြည့်နေလို့သာကိုကိုကြည့်တာကိုသိတာပေါ့ဟုသူကပြန်ပြီးခြေပတတ်သည် ကျမကသူတို့ကိုနှုတ်ဆက်ကအဆောင်ထဲဝင်နေပြီးပြန်မထွက်တော့အဲ့ဒီတုန်းကသူသိတ်ဆိုးတာပဲဘာလို့အတူတူထိုင်ပြီးစကားမပြောတာလဲဟုကိုကိုကချစ်သူဘဝရောက်မှပြောပြသေးသည်ကိုကိုတို့ကအဆောင်ကိုမကြမကြလာလေသည်နောက်တော့ကိုကိုတယောက်ထဲလာသည်ကျမတယောက်ထဲကိုခေါ်တွေ့သည်ကျုံတဲရမှအခန်းထဲကိုလာတွေ့သည်အင်းရောက်ကန်ကိုအတင်းလမ်းလျှောက်ခေါ်သည် ဒီနောက်တော့ကျမတို့ချစ်ခဲ့ကြသည်ဆိုပါစို့ကျမတို့ဇက်လန့်လေးကအိမြတာကိုကိုနဲ့လှိုင်တို့စတွေ့တဲ့နေ့ကလှိုက်လုံချီပါရောက်ဝတ်ထားတယ်လေဟင်ကျမကအတိတ်ကိုစဉ်းစားမိရင်ကိုကိုကိုကောက်ခံငင်ကမေးမိသည်ကိုကိုကပြုံးပြီးတွတ်တွတ်လဲလဲပဲပြန်ဖြေသည်လုံချီပန်းရောင်ကလေးနဲ့နှစ်ထပ်စာအင်ဂျီပန်းရောင်ကလေးပေါ်လှိုင်ရ ကိုကကျမလက်ကလေးကိုရှစ်သူဘွားကလို့ဆုပ်ကင်ပြီးပြန်ဖြေသည်ဒါဖြင့်လှိုင်ရလက်ထက်တဲ့နေကောက်ဟင်ကိုကိုတွေ့ဝေသွားသည်ကျမမျက်နာကိုအောင်းငယ်စွာကြည့်နေသည်ပြီးတော့ကျမလက်ကလေးမြောက်ကိုသူ့နှစ်ဖူးနဲ့ကပ်လိုက်သည်ခွန့်လန့်ပါလှိုင်ရအဲ့ဒီနေကဘာအင်ဂျီနဲ့ဘာလုံးရှိဝတ်ထားသလဲဆိုတာကိုကိုစဉ်းစားလို့မရတော့ဘူးစတုံးမြင်းမြင်းကလေးထုံပြီးသစင်းပန်းတွေဝေးနေအောင်ပန်ထားတာပ
cô bé quay bên lại đá về, chân nào đi cả lại bà ta lại, như thế cái đó, lát hết đến đi mà, xin đừng bỏ qua đi cả luôn, xin muốn sao đó là anh em bên bọn nó cô đi, chấm ăn miếng nào cũng nghe chuyện này biết đi, chấm ăn miếng lẩu anh đây, miếng gì miếng, chỉ quay này biết đi, bà ruy biểu này ra lấy lại nhé, cô đó sao đi cả, sao đi đó, anh thằng anh chàng, bỏ qua khi anh chàng, cô bạn sao đi mà mất gì đi ra cô, nào đó. Hoa chi yi dwe, dwe do yara dwe, sinza yara dwe. O no tima, ni a yu gay lido. Chenda lido, li hing gong na bogwe. Lango mishito wu tin lula. O maho ya babu li, lang li na li bade. Lang era wu pium lu babe. Chedu buwane, ain't on the buwa soda, the chazi balo lu dwe mide. Gay gugu, lang no toa chaso, tomato di, ea gambango, shabby. Alle ole gajima sin lagedi, shedu boa gale, ille gajima na yauda, ledwe singe budi. Saka yule, diaute, shima be singe budi, chinu yule, abielua, deke budi, akuro jamado nea, a drego zibia, isiswa, sin lagedi. Ho, lai, lai la la no, dima aimala, wanda lai da hai. Đi rí nhảy mà tận người chim nhà gà quan đã ở ra si chú cha đi lại ngã ở biểu lộ biển đi trên lô đẹp nhá chỉ chú sang sau lại cha xem ba
cô gái yên yên mồm mồm biểu cả, chỉ mà chỉ mà khán anh em phim đi ở trong, từng ngày chơi miêu cô tí xí bà đi. Em mà, à khu mà, à biểu biến phim xin lấy bà lê, bé nhà mà lê, lấy mà khám bù, lấy mà khám bù, biến khó đó. Cô gái đi, à yên ngã lô bên, à sau nãy gặp bài sinh, cô nãy chú mà biến đó đi. Là ye, nên tay bình đó ra về, nên mà không mua hả? Nhà mình đây nghe, chỉ mà cô cứ để say mê xả bà đi. Ê quá, lại tham em sao này nè, đã là cho đoàn đi, yêu ta đoàn về là, mà yêu luôn khen đi ra bộ, ô, hậu là, bà lão đồng sĩ đoàn về là, chỉ mà cái lễ đông sang tham gia lại đi, ê hê, nếu mà, là nè đâu, nè cao, nè, tất tay tất tay nè ba, sao chứ nào lên đâu về chơi mày, cha chồng, tăng nghe chân nè cô, à cô ya ra bộ quá, lại nè ya ra cô, lại nè ya cô, lũ tê ya bị là. Tay yong lan nỉ bì, bian bian doa bì, a cool lân nỉ lê, lãnh bia sĩ lê, lê yam a bia bê, lãnh a khan ma bê bian nỉ lê. Jama gong nỉ bia lê đi, jama nỉ gê lê a khan lê đi, nỉ yang khan phi đi, a khan bô gà, maha wai sa đen nỉ đu, jimmy u đi yako, balo nỉ lê hê, bô so nỉ đi hê, jama tè bian sha mê đi, jimmy u đi, yang gong du phi đi, mi ba mashi do do lê, miu đê ma a go shi đi. Tôi đó, chẳng mà nè mà đi về, đủ mà nè về, bỏ ra là nè đi. Chị mẹ ưu đi, ta bố con đi, ế xe đi. Tôi đó, chị mẹ ưu đi, ả lạ chạy đi. Ả đếc sang của chạy đi. Tù mà chạy đi, ả mẹ của tù mà phán đi ưu đi. Tù mà ả đuổi giáo cháu lê tăng nghe chân, ả mẹ ưu xì đi. Thôi chào, chị mẹ ưu nà mẹ bia ả đi. Tù mà gồ ràng lê, nhé xì nè bì hù thên lê đi. Chị mà đã gặp của khá lại đó. Chị mẹ ưu tí, ai sẽ mù đủ phiền, đặc á là khuyên tí. Hê, lãnh thay không để mà là. Chị mẹ ưu gà văn tạ ai à biểu đoàn, biểu yên, dân bác bộ đoàn lên nè phê xe lại tí. Tù mà đoàn, à đoàn khả anh chị vô thả chè mà xì, lãnh khả nà biển đi ra. Dù rô anh ngó lô mẹ dạ tí lô số. Ê quá, khuê, nì à mẹ dạ phiền đi rè. Chị mẹ gà biểu biểu số số. Cả đền lớp bộ đoàn, ai à lại gồm biết đền lại tí. Chị mẹ ưu gà văn yuê khen chân bê tí. Mẹ ưu xí gà đuổi tay tao biển vì nó. Chà mà gà xí gà đuổi mẹ bỏ nế tó. Tu sơ bùi gò chì yên biểu mì tì. Chà mà xí dân gà sô lì yên. Mẹ ưu tì chà mà xí gà gò nà thang yu. Xí gà gò xô tao đà tì. Đà khá đà yên chà mà gà lạ phê tao chùi mì hù xô lì yên. Lô mà mà tao bè nì đà tì. Gò tay xinh nhìn nì lì. Mẹ xinh mì nhì tè ạ khám yà. Xí dì tà là mẹ ưu yà. Hô bà lì lì. Cô lê dù mê xí rô, xa gà mêu xí rô, phô mê xí rô bù. Ê yên tà lô gà, lá nê rê ạ mêu tâm mê gà. Cô ạ tên gô, tà ấy lô lù xí ọng xa bêu nê rô rà bê. Chì mê ưu gà, xa gà bêu yê, xa lai tà lai gô thao vinh bèn dì. Bì mà, chà mà gô tà dì yà gà, tà lai thê hù bêu lê dì. Tà chân lê tà quá, cô lê tà lai bê hù chà mà gà bêu mê bêu yà. Bêu lai yà, bà lô phía đà lê hù mê ưu gà xô lê dì. Tà khá rông gà, yu biểu lê sạc mẹ nè. Yào yào yè chè gù, lè khán lại bì. Lè thè lại yè, bà wà tì nhìn đoàn mẹ sù rà lì. À khu rô gò bà wà mà tì nhìn vù, bà tù gò mà lè mì chè chè nào vù. Bà wà rô tì nhìn đoàn và yè, đà vì mẹ thông chà đoàn tà lù bè. Chà mà gà xè lại mì dì, chì mẹ ưu gà, ai yà bò đoàn lê bì, hàn bà bà sì kè rè phà nè dò chà mà gò chì gà, ai ô nè lê dì. Gòng mù lại trả quá, đô bì. Chà mà gà, xì gà rè gù thô xì lại gà thả thả lại đi. Gòng đề đoàn mấy khả nè phía dò bì, bố khả nè tè xè, biểu ảnh lại mì bèn đi. Yù khả lê xì nè bì là, chà mà gòng nè bìa lại đi. Khả lại trả mì ưu yè, mình chà lù bè nè dò rò mà là, chà mà tè bìa xà mì đi. À vui xà nè ả lạ bà gù, mẹ mô tò chì mì ưu. Tu gò chì bì, chà mà thuê thuê gò tà đi à mì đi. Thuê thuê nè xà liền, chì mì ưu tì, à xà xà ai à yà, tà lươn bà đi. Yêu yò, ngùi chê yò, bì nhà ưu sò bà rò. Chì mì ưu mà mì bà mì xì bì mì, ngùi chê à mùi nè xì đi. À gò à thèng tình thà bì, lô tà lạ thà bàn đi. Tu gò chì mì ưu tì, yào yè tên tình chè mì xì. Thuê thuê chà bèn đò, mì bà gà xè yè xò đè đi. Chông xì ai bèn, lò ngà à mà thà bàn nà. A lâu thuê phô, a lâu thuê lâu phô tên đồ lê thuê thuê gà tà gà đồ bì nhà gò lù lù chân chân xì nè bèn đi. Thô chàng tà gà đồ mì mà yà mà gà tuê gà nè đi.
တဖက်လမ်းမဝင်ငွေရှာသည်ရိုးရိုးသားသားပင်ရှာသည်ကျောင်းလွှဲချိန်ညနေပိုင်းတွင်စနေတနင်္ဂနွေနေ့များတွင်အိမ်တိုင်ရာရောက်တူရှင်လာခပေးတူရှင်လိုက်ပေးရသည့်အလုပ်ဖြစ်သည်ပူပူရှန်ရှန်မသုံးရသည့်အတိုင်းကျောင်းစရိုက်တို့ကာမိသည်တွားရေးလာရေးကြောင့်ညနေမိုးချုပ်တတ်သည့်ဖြင့်စီကံနှင့်ဝင်ထွက်ရသောတက္ကသိုလ်အဆောင်မှနေ၍မဖြစ်ထို့ကြောင့်တည်ရည်မြန်ကိုရောက်လာသည်ထွေးလေရည်ရွယ်ချက်အောင်မြအောင်မရမနေစူးစမ်းမယ်ထွေထွေကအောင်းနဲ့မန်နဲ့အမြဲပြောလေးရှိသည်ကျမတို့ကထွေထွေကိုလေးစားရသည်ညာတာရသည်တတ်နိုင်သမျှကူညီရသည်ထွေထွေအချိန်တန်၍ပြန်မလာလျင်လေတဆန့်ဆန့်နဲ့မြိုရသည်စိတ်ပူကြရသည်ကျမတို့မှာကိုထမင်းကိုရှက်စားရသဖြင့်ထွေထွေအတွက်ထမင်းပိုချက်ပေးထားကြသည်သို့သောမကြမီထွေထွေကိုကျမတို့မြိုစရာမလိုတော့ထွေထွေသည်အဖို့ရပြီထွေထွေကျူရှင်လိုက်ပေးသည့်အိမ်မှမျက်နှာကြီးအရာရှိအိမ်များဖြစ်သည်ထွေထွေနှင့်ယင်းဤဆုံးမှဝန္ဒာမီယာရှိအိမ်တအိမ်ဖြစ်သည်တပည့်များနှင့်ယင်းဤသည့်ထက်တပည့်တွေ၏ဦးလေးတော်သူနှင့်ထွေထွေခင်မင်ခဲ့သည်ကိုအောင်နိုင်ကလေကိုအောင်နိုင်ကလေစသဖြင့်ထွေထွေစကားများထဲတွင်ကြီးစိုးလာခဲ့သည်မိန်းကလေးတယောက်ကိုတစုံတဦးကစိုးမိုးလာပြီဆိုလျင်ရှိုးဝဲသူတက်ရခဲရင်သည်အခုလေထွေထွေကိုကျမတို့အကဲခတ်ရရှိပြီကိုအောင်နိုင်ကထွေထွေကိုအဆောင်ရအောင်ပြန်ပို့တတ်သည်ထွေထွေကထိုအိမ်သို့တရက်ချသွားသည်ကြံရက်များတွင်ကမာရွတ်လှဲတန်းမှအိမ်တိုင်းသို့သွားသည်ထိုရက်များတွင်ပင်ကိုအောင်နိုင်ကသွားဆောင်ကြိုပြီးလိုက်ပို့ပေးတတ်သည်ဒီတို့လေကျမတို့ကကိုအောင်နိုင်၏စေတနာကိုယုံကြည်လက်ခံမိကြတော့သည်တနေ့တွင်ကျမတို့တငေချင်းတစ်တိုက်ပိုချုပ်စီတို့သွားဖြစ်ကြသည်ထွေးထွေးမှာတူရှင်သွားပေးရမယ့်အချိန်နီးနေပြီဖြစ်သည်ထို့ကြောင့်ကျမတို့အလင်းစလိုဝေချမ်းနေရသည်15မိနစ်ပဲလိုတော့တယ်ထွေးသွားမှပဲအန်တီကြီးကအချိန်တိကျမှကြိုက်တာထွေးထွေးကစိတ်ပူစွာပြောလေသည်ဒီလိုဆိုလဲထွေးထွေးကိုကောက်ကအရင်လိုက်ပို့ကြအောင်ကျမတို့ကထွေးထွေးကိုပို့ပြီးမှဈေးဆက်ဝယ်ရန်သဘောတူလိုက်ကြသည်ထို့စဉ်ထွေးထွေးဝမ်းသာအော်ရအတန်လေးကြားလိုက်ရသည်ဟဲကိုအောင်အေးကေတီတို့ပါလားတီရှယ်လေးအခုပဲလာတော့မလို့နောက်ကြတော့မှပဲလို့စိတ်ပူနေတာကွယ်တော်ပါသေးရဲ့ကျမတို့ဝမ်းသာသွားသည်ကိုအောင်နိုင်နဲ့ထွေထွေအိတ်တပိကေတီတို့မုံနှမကိုတွေ့လိုက်ရခြင်းဖြစ်သည်အတော်ပဲပေါ့ဒီလိုဆိုထွေထွေလိုက်သွားတော့ကျမကဝင်ပြောလိုက်သည်ကေတီတို့ကဝယ်စရာရှိသေးတယ်လေအေးကလေးဖြင့်ဝင်ပြိုလိုက်တော့ကေတီကိုနားမလည်နိုင်အောင်ဖြစ်သွားမိသည်ထွေထွေကသာမျက်နှာပြည့်ပြည့်ဖြင့်ဒီလိုဆိုလဲတီရှယ်သွားမယ်လေကျမတို့မှာထွေထွေထွက်သွားရာလမ်းကြောင်းကိုအကြောင်းသားငေးကြီးနေမိကြသည်ကေတီဆိုကလေးကေတီဆိုသူကလေးကဟန်မပြက်ဝယ်စရာရှိတာဝယ်ပြီးမှအေးအေးဆေးဆေးကောက်ပေါ်တက်သွားသည်ကိုတွေ့လိုက်ရသည်ကိုအောင်နိုင်ကကျမတို့ကိုအနာပြုံပြုံချသည်ဒီတော့မှကျမတို့သဘောပေါက်ရသည်စာသင်မိဆရာမကအိမ်အရောက်နောက်ကျ၍တာဝန်ပို့ရှင်သူဖြစ်ရှင်ဖြစ်ရမည်တပည့်လေးကကိုပိုင်ကားဖြင့်အေးအေးဆေးဆေးသွားနှင့်ပြီးဇပွဲပေါ်တွင်စာအုပ်တင်ရဲ့အသင့်ဖြစ်နေရောမည်ထွေထွေတယောက်ဘက်စကောမှရသေးရဲ့လားမသိဘူးမြတ်မြတ်သင်ကထွက်သွားသောကေတီကိုထွက်သွားသောကေတီတို့ကားကလေးကိုကြည့်ပြီးစိတ်မူပင်စွာပြောချသည်အေးဟဲလိုင်းလေးကြောင်သွားတာပဲဒီလောက်အစင်သင့်ကြီးတွေ့နေမှာတော့ကောင်းနဲ့တစ်ခါလေးခေါ်သွားမယ်ထင်တာပြီးတော့ကို့ဆရာမပဲဟာကို့အောင်နိုင်လေးလိုက်ပို့ရင်တော့တစ်ခါမှကောင်းနဲ့လိုက်ပို့တာမဟုတ်ဘူးကွအေးနော်ကိုကတော့သူတို့ကိုကြည့်ပြီးကို့တပည့်လေးတွေကိုတတိရတယ်ကိုသွားရင်လမ်းထိပ်ကနေစောင့်ပြီးထီးယူချီးယူအလူရက်ပဲအပြန်ကြရင်လေမလိုက်နဲ့ဆိုပြောမရဘူးဘက်စကောဂိတ်ထိလိုက်ပို့တယ်တစ်ခါတလေကြောင်သွားမိပါတွေတောင်ပါသေးတယ်ကျမတို့သူများတွေနောက်ပြောင်မှာဆိုးလို့တယ်လေကျမကိုမြောက်ကလာဘတွင်မူလတန်းကျောင်းဆရာမတော်လောက်နေသောခေအေးကြီးကပြောပြသည်သူတို့ကဆရာမတယောက်လိုဆက်ဆံတာမှမဟုတ်ပဲကွလက်ခပေးထားတဲ့အလौသမတယောက်လိုသဘောထားတာပဲညံ့ညံ့သင်ကမကြင်မနဲ့ပြောသည်ကျမတို့သည်ယင်းတည်းမှဝေဒနာကိုစီဖြင့်ဆက်၍မပြောမိကြတော့ပဲပြန်လာခဲ့ကြသည်ကျူတင်စီစဉ်ထားသောလျှောက်သီးသုံးနှင့်ကြာဆန်ဟင်းကားကိုပင်စားရန်တတိမရကြတော့
Thu ni ma sa yue, thui thui gu nyu nyu ngu ngu ne tui ya di. Yakhin lu a man a bie ba do saka le miya gu ma cha a do. To do, ju shin bie yan do tua mi, ko o nai ga le lai po mi. Thu ni nu ya di chong pa ye duen, thui thui di tu ni ya do bian tua di. Kha rai ni ka bian le ma shi, chong puen ka ni ma thui thui si ga sa yao la di. Mi khen ni ma kong yue, yin ong ma kwa biu su ni ya chong. Yang gong duen, tu di yao sa a duen, sha chan ye phit do le, mi ba ne, mong ni ma le miya gu bie thua de lo phit ni ya chong. A khu ro, tu ya le ma be, chong siya ma lo yue, in in ta wan gu yu ne bi phit chong. Ye tha le di, chong puen ye ne, chong puen ye duen, ko ao nai gu ta di ya ta phit. Ko ao nai ga ta di ya ta phit la me ya, chama ro ga tu sa le gu bia la ya do di. Ta ghe ro thui thui di, na chi sui mye do, we da na ta ya phit. Tất cả đồ mì gồ, xong khóa tỏa lệ bì. Thuê thuê xây nà tì mà, tu bò hoa gồ bè là, lưu đuê gồ bè là, lâu gà gì tức khu lông gồ bè là, mà biểu đẹp đồ bì. Thuê thuê đi ạ, lô yên, tè chô kê lệ bì. Nhà gà, ế ế xì xì, nay nay chè chè, ai biểu tỏa tập hiện, chả mạ, lãn sàn xoà nô lạ kê tì. Tô tô, ai à mà thà thà xè, mấy khả nê mù tỏa bì, chuyên gia lông xì à gồ. Wo khane an lai mi de di yu ji ya da le kwa ma tet ta lai da yo coffee bu bu le taw lai ji me u ga coffee khwet ko hlan pe di me u class ma shi u la ko na yi khwe ma me u ga a a se se hlan pyan ni di tho sin mya mya tin ga da ga la khaw di lai no bi la ba sa chen le nyat ni hle dan win win kae me ba sa chen le sa ya yin kaung ma la ma ti bu Về cái mẹ lì, đủ rồi ở lần tòa yên, lại đi ở thầy biến nì mà bọ. Chà bà đê, nợ ý bà ý mà nì ra chà bì, xa phát nì mà bọ. Lại xa yên, cô thầm mình chạy phương xa nó. Thầm mình chạy mà xa đồ chì mì ưu gà mà đi. Đi lô xô cô tòa rô mẹ, ở xe chì gò tà đi à bì lì ngô mì nè ọ. Xe xa đà tòa bà mẹ mẹ yà, mẹ đồ yông mà ế ngò mẹ tà đình lì bà lì mẹ xì yên. Yà lù yà ngà, xa gò xa chì bà ổ nó. Mẹ mẹ tên ngạ, yung đuôi, lâu ở bì, nế giá lâu nế tù phía tì. Thu mạ đất xe, em nhớ ra yá thu gà lê mẹ, xa nô phía, yàng gông đê, đuôi gà nế tù tù lê phía tì. Thu xe mẹ khá lê đê yàng, ạ khán đê gò quên là tì. Chà mạ mà mẹ bù tò, mẹ nà tê tù phía tì. Mẹ mẹ chì mẹ ưu, chàng tòa yè nuê gò lê khó bà nà, nuê lê gò nà yì khuê kà lạ stè à mẹ. Mẹ khá lê tì, phiu phiu tò tò khá lê phía tì. Tao ba xuân tết đó miền nào lên miền này, sáu giờ biểu hành lên mà chín giờ cao này đi. Amu ya go chơi với chồng du ở đây, fresh lên phim mì hụ, chấm ăn tươi lại mì đi.